Аллилуйя! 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 Бой ประชาชนแผ่นดิน Aceh. Ka, tam chin lamang kau he. World Cup di deng ma ka thei lo. Tuna di sa lo sang a ti ka ruat le. Nan sau do si rua. Ka, tuzan cu zumtu nun lawngte a piangtharmi sinah chim hau caah. Tutan cu ka kalnak kip ah zumtu nun lawngte hi ka chim le. Tuan zong khalei ṭhiamṭhiam ka chim lai Bawi Khrih min in. Tuzan ka chim dingmi cu, na kalnak kip ah ahodah ka si ti kha philh hlah ti kha si lai. Na phaknak kip ah ahodah ka si ti kha philh hlah ti tlangtar in Pathian bia na hrawm hna lai. Kha Bible kan rel lai. Samuel ukhnihnak, Samuel ukhnihnak dal 7, a hme 8 in ka rel lai. Hibangin ralkapbu Bawipa nih a ti, nangmah cu ka mi Israel mi hna cungah bawi si awkah phonglak tuu na zulhkhalhnak khan kan lak. David hi ramlak phonglak tuu a khalhnak hmun in Bawipa nih a lak i a char i a cawisanmi si. A donghnak ah ai palh sual i Pathian nih a siknak Bible a si ma kha. Hosea dal 13nak cang 6. Profet Hosea dal 13 cang 6. Kha ning ka zul lai nan zapi ten. Sihmanhsehlaw ram ṭha chungah nan vung luh tikah nan paw a khim, nan thi a hnim i nan i phorhlaw i nan ka philh. Nan i phorhlaw i nan ka philh. Kha, kan nolh rih la, ka zul ko rih uh. Sihmanhsehlaw ram ṭha chungah khan nan vung luh tikah nan paw a khim, nan thi a hnim i nan i phorhlaw i nan ka philh. Ram hnihnak, ram thumnak hna van phanh i kan paw hong khim, kan orthi hong vuai nawn i Pathian philh a fawite. Matthai dal 11nak cang 23 si rih lai. Matthai Thawngṭha dal 11nak cang 23. Kha ka zul rih uh. Cun nang Kapernaum khua, ti uh. Cun nang Kapernaum khua, van ah i hlorh ning ti na duh. Sihmanhsehlaw hell chungah vun hlorh na si lai. Van ah i hlorh ning ti na duh. Sihmanhsehlaw hell chungah vun hlorh na si lai. Mah lam ah hlorh a duhmi pawl, ai uahmi, ai faihmi pawl a duh lo. Filipi dal 2nak a hme 7 in ka rel lai. Amah lungtho tein cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang. Mi toi ah aa dor i nawlngaihnak lam kha thih tiangin a zulh. Mi toi ah aa dor i nawlngaihnak lam kha thih tiangin a zulh. Vailam cung thihnak kha. Hi ruangah hin cunglei a sang bik hmun ah khin Pathian nih a cawi i min vialte lakah min cungnung bik kha a pek. Cawisan na duh ahcun tangdor tein khua sa peng ko. Kha donghnak ka zul rih uh. Peter ukhatnak ti uh. Peter cakuat ukhatnak dal 5 Ам he paruk. Cucaahcun a ṭhawngmi Pathian kut toiah toidor tein khua sa u law, amah nih a caan a rem a ti tikah an hlorh te hna lai. Hallelujah. A bia thluasuah petu Bawipa min thangṭha ko seh. Kha, toidornak lam hi cawisannak si. Nai uah le an thlak lai, toi nai dor le an cawi lai. Tuzan cu cawisan na duh ahcun na kalnak kip ah na sining philh hlah. Hodah ka si ti kha philh hlah. Ti hi forhnak Pathian bia chim ka duhmi si lai. Laimi hi keimah ka hmuh tawk in 67 ka si cang le ka kalnak kip ah Laimi nun ka hmuhmi cu phorhlawt, ruamkai, uahfaih, keimah tinak lawngte khatmi miphun a tlangpi in kan si. Senthang tu cu mi tang an in dor ka ti peng. Ka lungtak te ka chimmi si. Na ra zumh lo si le zei ti ṭha. Kha ruat u law. Laimi kan zia kan za cu phorhlawt, ruamkai, keimah timi lawngte khatmi kan si. Mihmai ṭhia ka chim ta lai. Tuluk ram ah missionary a rak kalmi Bronze timi pa kha Tuluk ram ah missionary kal dingah England Mission Society nih mi a lau hna. Interview an tuah hna i cathiam deuh, muidawh deuh, pumrua ṭha deuh kha kal dingah an thim hna. Bronze timi pa cu a ra ve le, ka zaangfah ko, ka sunghter hlah u, a ti. A mui le ai dawh lo tuk, a tung le a niam tuk. A tung le a mui khan an zoh sual le, nang cu um ko, an ti. Holh le hawi tluk na thiam fawn lo, na active lo tuk, an ti. An nawl peng hna, ka thlauh hlah u, kai thawh ko la ti peng. Zeidah na va tuah khawh lai nangmah nih cun, an ti le, ka hawile vialte an kedan ṭaihtu ka si lai. An kedan ka ṭaih piak hna lai, rawl ka chuan piak hna lai, an thil ka suk piak hna lai. Inn keimah nih ka phiah peng lai, ti. An thlauh kho lo le kal ko ne, an ti. Tuluk ah, Tuluk ram ah missionary an kal cio le ti khan rian an ṭuan lengmang le khua caan a sau, a sau, a sau, a sau. Keimah ai timi kha an tla deuh, an tla deuh, an tla deuh. Anih kha Bawipa nih a cawi chin lengmang le a donghnak ahcun Tuluk ram ah Baibal siang tiang a neimi si. Hallelujah. Hallelujah. A donghnak ah amah kha a tuanbia ai dawh bik. Ai thoknak cu mi kedan ṭaih piak hna. Mi kedan ṭaih. Hmunphiah, angki suk piak, thil suk piak, ti khan ai thok. A ṭhawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khua sa u law, amah nih a rem a ti tikah an hlorh te hna lai. Hallelujah. Hallelujah. Hlorhmi si na duh le tungtang dornak nun hi cawng. I uah hlah, i faih hlah, i phorhlaw hlah. A tangah cun Laimi hi ahohmanh ai phorhlaw tlak an um lo. Lairam na khua te kha philh hlah. Lairam na chuahnak khua kha philh hlah. Lothlo fa, thingfur fa na sinak kha philh hlah. Hallelujah. Male van phan in mang uah nawn tin um lai si. Bawipa nih an king colh ti la. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Hallelujah. Kha keimah kong hi chim peng ka duh ta, tete khang lamang ko la mu. Kei Farrawn khua ka si, Thantlang Farrawn. Farrawn khua sifak cem chungkhar ah ka ri tel lai. Ngai dih in tangah chuakmi ka si. Meikhu lakah chuakmi, Farrawn khuate fa. Ngai dih in tang chuakmi, ka pa lothlo, ka nu lothlo, sifak bak chuakmi ka si. Ka chuah lio ah hlawmnak zong ka nei lo. Ka nu nih Mizo puan sia pakhat te a pan tuk cangmi le Ани факъат арахъ хъия и, арахъ ломми киси. Kan sining hi i thu hau lo. Na sining te um, haleluya. Haleluya. Ti te khan ka um le, siang ka kai ve. Siang ka kai la toinak in cha chu ka duh. Bawipa rak ka toinak cha chu ka thiam ko. Tang 10 ka phan le, Hakha border ka um cang. Ihphah ka nei lo. Buri kan ti le, sala ei salo mu buri. Buri nan thei maw? Ha, i thei ta lo lum thul hlah aw. Laimi kan ziaza da kan tuk su. Thei ko mi zang thei lo. Hei ti phun. Mi rok hrol. Buri kha zun ni. Ka thlek le buri kha pahnih ihphah kai phah. Ka nu nih puan pante ka phurhter i ihphah ka khuh. Chantling ka nei lo. Sauk kai tlin. Sauk kai tlin i ka angki te cung ka chiah lak it tawn. Khiang thawng ka nei lo. Tluk cun sifak mi ka si kei cu. Tang 10 ka si. Ka sifak. Tang 4 ka rak kai lio bu ah ka sim tam hal lai. Farrawn cu khua sik tuk la, ki tuk la, Hakha bantukin horha tla, vur tla le. Kidan ka nei bal lo, ka ke kak tuk le, kak tuk lawmmam le. A kah ning an lian tuk le. Hi ai cheu di le. Keimah lawng ka si lo, khua ni zong kak tuk ve ko. Far thling khi kan lak la kak mi chung khan kan rawn hna le. A kah cu a kau tuk le, a par khin ṭhim in kan ṭhit hna cu. Khati bak khan siang kai mi ka si kei cu. Ka sining lungwa philh ka duh lo. Hallelujah. Hallelujah. Philh ve hlah mu. Tang 10 ka van phan le ti khan ka kai cu. Halkha vur tlak tuk caah, horha tlak tuk caah, a kik tuk le kan celh lo. Kannih chan lio Hakha cu, atu i tlanghrawn vialte khi far kung khat le zan ah horha vur khat dih a rang dih. Cutluk cun horha tampi khua si. I lai ah hin rawl kan chuanmi kha, rawl um chungah kan buh fang rasan kha kan ṭhawl cia dih. Zinglei kan thawh ahcun tidong a khal cang, ti luang kho ti lo. Tuk a kik cu. Cu ahcun kedan ka nei lo. Tang 10 kedan ka nei lo kei cu. Phanat ka nei lo. Phanat lo bal siang ka kai le a kak tuk, a fak tuk cang le thiam bak lo. A thi hna chuak cu mu. Kha kal ṭheu nan thei maw? A thei nai theihter lo dawh rumro. I Laimi ka huat cemmi ka design si cu. Kal ṭheu cu ti u. Kal ṭheu cu ti u. Thingṭe pahnih a sang nawnmi kan lak i kan ke pakhat, pakhat ah kan chuan, pakhat lei kan chuan ṭhan. Thingṭe chungin, thingṭe chungin ti u, kan rak kalmi khi kal ṭheu kan ti. Senthang cu man theih lo. Hi tluk i kai uarmi hna. Hallelujah. Khat tluk khan siang kaimi pa si kei cu. Ka sining philh ka duh lo. Thu zong a herh lo. Na sining te khan um ko. Hallelujah. Tang 10 cu ka si vialte khan kan kai. Chun hlan i ca kan cawnmi he chunchuah ah inn ka lawi lo hrimhrim. Chun hlan cawnmi paoh hawi chunchuah ka rak ka cia. Zanlei kan chuak le ka rawl chuan caan si lo ahcun inn ka lawi ti lo. Zanlei chuah in ca ka ciah colh. Ciah peng ro e zat tiang. Ti peng khan ca ka duh bak ve le. Bawipa nih ka dawt le ca cu ka thiam ko. Ka thiam rengreng ko. Hallelujah. Ti te khan tang 10 ka hong awng cang le, ṭe ka tu kainak ka nei ti lo. Ka nu nih Mizoram ah, ka nu hi ral pei a si le, Mizo holh a thiam le, Mizoram ah ka chungkhar an tampi le, do a cawi le, siang kainak ah do a cawimi ka si. Do cawi chom in siang ka kai. Tang 14 ka van phan. Bawipa, Kawlram pumpi ah pakhatnak bangin ka awnter, a ti peng. Ko hala pawl nih a, ko no si kho lomi a, Kawlram pumpi pakhatnak ka awnter ti a si kho lomi cam ti hlah ka ti cu. A ziak na ka a si kho la lo. Si kho tuk te ka ti ko. Ka cam peng na kei hi philo ka si cu. Philosophy. Tang 14 kan van phit ciammam le, Bawipa a ṭha tuk, ka phit kho tuk le, ka lut le question paper kha cabuai cung te ah, abi khi khung cung te ah ka chiah le, thla ka cam nen, Bawipa, nangmah nih ka phit piak ko ka ti. Ka phit dih in, kut chung thla ka cam ṭhan le te hin, Bawipa, Kawlram pumpi ah pakhatnak in ka awnter. Cam peng mi si. A donghnak ni ah a khan songtu sayamah ci he kan buai. Ka phit thlu cang le, khup kai bil le, answer paper kha thla ka cam. Hiti ka ummi kha cafir ah ka rel cu. A khan song sama pi ra le, cafir ah ka rel le, hong ka zoh le ka sam bak hin a ka thlir hi aw. Thla ka cam lio ah khan ka thin hang tuk le, ka zoh ve le, zoh le thla cam, ziah na ka ti, ka ti. Hei, thla tuah, thla ka cam. Ziti thla cam, a ka ti. Pathian sinah thla ka cam ko. Ka cauk kha a lih thluahmah hna. Ka answer paper pawl kha. Ca a fir tiah ka ruah cu. Ka thin hang le, mifir ah na ka rel. Kan van si cang lo. A dang sa te lawng chuak lulhmalh sa cang ma kan kul. Zei thla nan buai ti si. Thla ka cam lio ah ka sam in a ka thlir. Mifir ah ka rel fawn ka duh lo. Ka ca cu an van zoh la, kha hlan kan phit mi ka phit khawh tuk cu theih tuk ko cu. Kha sorry an ti le, sama ci kan daihter. Result hong chuak ciammam le, ka min hi No Mang ka si nain, siangkainak ahcun No Mang Thang kai ti cu. Thang ka thlak cu. No Mang Thang. Result hong chuak ciammam le, khung nambat cu vial, Mawng No Mang Thang. A dihlak kung chu nih, San Ching Chu. Kawlram pumpi ah pakhatnak hong chuak ciammam cu. Radio bak nan cawi nge cang cu kha. Hallelujah. Hallelujah. Laimi Laifa sifak si hmanh law, Bawipa nih an cawi khawh ti philh hlah. Hallelujah. Hallelujah. Niam ti chia. I uah hlah, i faih hlah. Kawlram pumpi pakhatnak. Ka awi biknak cu kanmah chan lio hi philo tuanbia vialte nakin kanmah chan i keimah kha San Ching Chu keimah lawng ka si. Kawlram pumpi ah philo lawka pakhatnak. Hallelujah. Bawipa sunparnak co seh. Kha ka van sim cang la ka sim duhmi cu. Kha hawk khan aw ka van i uah cang. Ka za ve. Thiam ve. Van ti. Ka hawng chah pah cang. Ka design ah a hman deuh ti lo. Van i uah pah nawn. Khan cun aw pianthar ka doh cang ko ve cu. Holh theih lo ka doh. Hallelujah ka doh. Amen ka doh peng cang. Piangthar pawl sining ka doh peng cang hna. Pa ka si ve, uah, phorhlawt ruamkai. Khan aw, Rengkun in cozah nih ca nan kuat cang le philo ṭha nain. Kha, Kawlram pumpi ah pakhatnak na si caah, Rengkun ah ṭehkatu saya ṭuan dingin, cuṭa ṭuan dingin na ra lai, tiah cozah nih ca van ka pek cang. Khala bang khan cun ka hnarkua kau chin lengmang cang. Minung he aw, kha dong ka lei si ko cu. Kai uah chin lengmang le. Kha lio chan i ṭehkatu saya ṭuan cu a sang tuk cu. A ṭuan poh cu ṭaih le ka pek dih si cu. Ṭaih inn a lak ka pek, motor a lak ka pek. Kha lio chan i ṭaih le ka he ummi cu a sang tuk cu. Lairam pa, Lairam mi, ṭehkatu saya ka ṭuan cang lai Rengkun ah. Ka Ka ti le kai ua tuk le, Pathian ka thei ti lo le ti khan tlau hram kai thok ai. Kha ṭe ka tu saya ṭuan ding ahcun kai thawh. Tang riat ti ka saya ci sa ci U Mawng nih, nungmang, keimah siangngakchia bak a simi Kawlram pupi pakhatnak na si hi. Keimah zong zei ka ti lai, kung ka zu tuk ti khi kai lawm tuk. Ka kut hong ka tlaih le motor kei tiang a rak ka thlah bal, tu tiang ka philh lo. Cuahcun love song chia, cassette chia te kha, cassette chia te kai bai le a chungah hla khuai pawl cu Na mot bang dawtnak hri fek lo cu timi hla ka khumh. Zan thlapa te aw timi hla ka khumh. Love song lo te kai zi cang khan cun motor kan hong kai lo, RTC chan si cu mu. RTC motor kan thei man maw? Thei lomi pawl thei ve aw. RTC motor kan timi cu ration phurhnak, cozah nih Japan second hand chia pipi an van kan bawmhnak, dawng sang le dawng tawi kha ration phurhnak motor si cu. Kha cungah kan kai cu. Hi thawngthang tuk mi inntang pum ma si, innsung pum ma si? Innsung ma si? Eh? Zia hi an ni pum an ni tlai deuh rua he. Kha, ka au phot ve ko la aw. Hi cu ka aw ṭha ve ko cu. Hallelujah. Hallelujah. Kha motor cu kan hong kai lo. Thlantlang in kan hong choi kan kai ciammam le kha Thlantlang khullu kan van phan cang. Tlangrawh rawhnak Hakha pawl nih thing hlammi thingtum hi ngaw lawngte, than lawngte. Ṭum ta rih uh, an ti le, kan ṭum dih. Motor khat in tlangrawh rawhnak thingtum kha an chiah dih. A cung le a caan phiau tlawmpal te an chiah. A cungah kan ṭhu. Hmai cem khi a cung khi si ko cu. Francis lo khin a cung hmai cem ah khin ka ṭhu ve cu. Love song cu ka chuah peng cu. Kan hong kal lo, motor mong pah dir. Ziah motor ai rawk hang ka ti. Ziah na mong lo cu cin na dir lang ka ti le. Khi a nakpi nih a kham peng, a kham peng, khi a mi nakpi nih khi a kham peng a ti. Ai, kan ti. Kan hmuh ṭung lo kan ti. Tlawmpal ah a mong, tlawmpal ah a dir. Ziah na dir ṭhan, khi a nakpi nih a kham peng khi ti. Kha mi thlang timi kha mu. Motor kan tlak lai. Khuachiat rianṭuannak si cang cu. Kan hong kal a ti, ti ṭa le timi kal le kan van phan ciammam le. Far kung hi ngaw pi a luang kha lamthlang lei an kam le. Thase le vei khan an chilh dih. Khua caan a sau cang caah a rak rop cang. Motor cu thingtum lawngte cu van mong le aw, lamthlang te ah sei a van lak sual le kiak ciammam le thingtumpi cu van le ciammam le ka cassette chia te ka hlawt lawng khi ka theih. Kha puai chin bak ah tlangpi samang er kan an nenh. Kanmah khua samang ngun chin an nenh. An thi colh. Khuamang nu le a fate nenh, an thi colh. Pali an thi cang. Cun Thlantlang myone council ukkatha Pu Thlamang kha na theih lai. Pu Thlamang kha a thi lio tan kha lo si cu. A tlau ve le anih kha a tutulhut a kuai. A thi rih lo. Kei kha ka tlau ve le kei lo bang cu khi ka hlawt le Hori tiva lungpi pawng bak ah khin ka um le motor kha lung nih khan a do le motor tangah ka lu kuai, ka kawng ruh pel, hika ka khup hi, hika hi a khup hrial hlok kha a pong le ka ngal ruh hi cunglei ah chuak. Ti khin a chuak cang le khap khat hi chuak cu ti hi ai thlai cang. Ka thi ve cu. Ho, an mithi lawngte kha an van kan tlang le kan sual le keimah kha a hriang bik ah ka chiah cengel cu. Ka han kei a hriang bik mithi. Mithi in kan tlar le ti hin mei kan bik ah Pu Thlamang an chiah. Meiphu lianpi an ti. Kha lio ah khan phone kan hmang rih lo. Halkha motor va auh ding, Thlantlang va auh ding si ve ṭhan. Sau lak rau ding kan si cu mu. Ti khan kan thi ko le, ti khan kan um le. Nazi 10, nazi 11 phan deng cang. Kan tlak kha zanlei nazi 4 deng mang kan tla cu. Nazi 11 hrawng a hong phan cang le kha motor phan deng cang hi, an van ti cu. Ha, motor phan deng la le, zok van fim hlawm hna si deuh in ti le, kei khan van ka tong ṭhan lo aw. Ka thaw tuk ṭhan le, ka tak a lum ṭhan. An ka chimh ning te mu. A nung ṭhan, an ka ti le, mei ah an ka em. An ka em le ka hnar in thawn ka pek le, ka hong nung cu. Hallelujah! Ka hong nung le, thi lawngte, thi lawngte cu si le, a hit dih le a fah ka thei lo. A khan, ka lung ka van fim, ka van fim le, zeitindah khan um hi, ka ti. Tlangval pa te na ai thawh le, motor pei kan tlak hi accident ton hi. Hi a dang na hawi le thi dih hi, nang na nung ṭhan hi, a ka ti. Zeitin thla ka um ka ti. Ngakchia kan si, mi hramh thiam ti lo le, na ngaihchia hlah, na lu kuai na ke kiak a ka ti. Ahodah lu kuai le ke kiak ahcun thachia lo cu um la, na lu kuai na ke kiak a ti. Ka moral dong le, dong, dong le, ka thi ṭhan cu. Ti cu ka theih ko, ka thi ṭhan. Kha hnu khan aw, mei ah an ka em ṭhan le, chem phut an va lak le ka hnar in thawn ka pek le, ka nung ṭhan si kei cu. Hallelujah! Bawipa a ka uning ha. Ai dang la da ko, hallelujah. Ka hong nung ṭhan lo, putar pa nih a van ka hnemh. Ka fapa, na ngaihchia hlah. Mah thi vialte hi nangmah thi si lo. Na hawile pawl an thi nih an pehmi le an zunhmi si. Na thachia hlah. Na lu tlawmpal te a kuai ṭha lai. Na ke ruh hi vei ah a chuak tikah a ngamh lo le maw a fim le nih cu. Na ke ruh hi an remh ṭhan te ko lai, ṭha ko lai, ṭha ko lai, ka ti, tha ka pek. Ene ka ti. Lungcan ka van tim le. Kha hnu khan aw, Pu Thla Mang kha. Pu Thla Mang kha, ai, ai, a van ti kha hong ai le. A pu Pu Hlut kha a kuai le. A thi ruangmang ve. Panga an thi dih, kei ka luat. Khuaidah kan in chia lai, Hakha maw Thlantlang a thlan tik ti le. Thlantlang doctor te le saban ka dawt tuk. Thlantlang a kirpi ko, ti. Thlantlang a kirpi le, zan ṭim ah Thlantlang kan phan. Doctor le sama te le an van ka zoh le. Ka lu kha an thi an vialte an hnawh le an ṭawl dih. An ka ṭhit, dam lai in ka ti. Atu lawng ka chim lengmang tawn cu, takawng ruh pelh hmanh fah ning hi. Fak tuk dawh pelh cu. Doctor te sama te an ka tlaih le, ka ban he an ka lamh chih le. An van ka hmanh tak tak cu, ka thi lo lo. Ayo, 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 ka ti, in ko, in ko an ti la. Khat tluk a pelhmi kha. An van zoh le, thup. Ka hi te. Hi cu kha, thaizing kan zoh te la an ti cu. Thaizing kan zoh ṭhan te la aw. Zei ruangah a ruh a chuak cang. Hika he a pelh dih cang. Ti ai thlai sawh cang cu. Ka zoh le ka thachia ve ko. Thaizing kan tho, doctor te an ra, sin ka chunh. Bandage le a leng an tuam sawsawh. Thla hnih ka rau cang lai hi. Tikha ihkhun cungah zul ek fim chom in ka um cang. Hika tang hi cu a nak dih cang hi, thi kal ti lo cu mu. A nak dih cang le. Doctor pa nih kha thla hnih a tlin in Rengkun sizung ah an kalpi lai. Rengkun sizung ah an cik lai ti. An cik lawlaw lai i a ṭuh an in bunh lai. A ṭuh an in bunh lai. Tikhan zaktang i ṭhohmi giant deuh in na kal cang lai ti. Na nunnak na him hi Pathian thangṭhat ko. Ka thi lo hi, a ka ti. Ka ngaihchia cang khan cun, tek tu saya ka ṭuan lai, ti na lakah pum tlamtling lo ka si cang. Khano piangthar ka doh saling. Savan Hnuai Sum, Falam pa, healing power neih saling. Mak taktak mi, Thlangtlang ah open ground ah crusade an tuah le. An tuah saling si le. Sa Za Ṭhiau, atu re ka rum cang khi aw. Reverend Dr. Za Ṭhiau khi ka hawi ṭha si le, ka do tuk mi si le. Savan Hnuai Sum kha van sawm le, thla kan cam la, ti an ra kan inn ah. Piangthar pawl ka huat tuk hna caah khan piangthar cam kha ka rak duh lo cu. An hong le innka in, "Pano, thla kan in cam kho hnga maw?" an ka ti. Cam hlah u ti khal a ṭha lo ka ti le, hong cam u, tawi tein. Mak bia. Tawi tein hong cam u. An hong le Van Hnuai Sum cu sam bua. Thlarau i khah saling ropui taktak mi. Tin van ka zoh. Kai zoh le, zoh ve le. Thla nan cam tikah hallelujah hmang hlah u. Amen zong nolh lengmang hlah u. Holh theih lo hmang hlah u. Tawi tein cam u, ka ti. Van Hnuai Sum. Nangmah lukuai le kiak. Falam holh bak in ziang ka ti le. Ihkhun par ah van ka thawl le. Ka lu in kut khat, hika a kiahnak in kut khat tlaih ko cu. Thla van cam taktak cu ka huat cemmi holh theih lo lo ti chuak ciammam le. Tin ka zoh ko cang cu hi. A ṭih bang ka ṭih cu. Kha ngai cang, ngai cang kha. A cam, a cam le a mak tuk ning cu a ruh hiti chuakmi kha. Tangah a tolh, a tolh, a tolh le. Amen a ti lo. Thup ai hman ko cu. Hallelujah. Hallelujah. Ai hman bak le. Ṭuangah ṭum lo hel a ka ti. Eh? Dam pak ko he ka ti. Ṭum hel. Ṭuangah ka ṭum. Hallelujah ti au a ka ti. A har taktak aw. Hallelujah. Hallelujah. A din tuk. Vawlei cungah a har cem chun. Oi, sorry a ka helter. Ṭhu. Ihkhun tlang ah ka ṭhu. A biak duh tuk. Piangthar na doh ti la maw? Doh ti hlah. Holh theih lo na doh ti la maw? Doh ti hlah. Hallelujah, amen na doh ti la maw? Doh ti hlah. No mang kai za ve rua ka ti le. Kawlram pumpi ah pakhatnak ka si ve kai ti le. Kai uah sual le. Pathian hmai ka si ka chim lengmang. Hngerhte kan tluk lo. Hallelujah. Hallelujah. Unau na sining ruat ve ti kan duh. I porhlaw sual hlah. An bengh ve nan sei la cu. Piangthar doh ti la maw? Doh ti hlah. Ka khuaruah har tuk la. Ka dam tak ko he ka ti. Cu thil cu ka ti. Tuzan ah ka sinah pumhnak na ra cang lai. Na ra la maw? Ra. Hallelujah. Piangthar hi doh awk a ṭha lo e. Hallelujah. Doh ci si lo. A rak do cemmi pa ka si hi. Zan cu an i lawm ve le, an van ka sawm le, pumhnak ah stage an tuah cu, khin open ground a ra pum, hika stage an tuah le, a cungah ṭhutnak an tuah cu, cung bak ah ṭhu ve la an ka ti cu. Amah Van Hluai Sum pawng bak ah an ka ṭhutter. Amah cu ai nuam tuk ve cu. Phungchimtu kan sawm cang an ti le, a hong ding le, Thlantlang pawl, nan sawl hi, nan sawl hi, zoh hi, sawl hi, sawl hi, a ka ti cu. Sawl, zultu pawl, a hremtu hna, dohtu hna, Sawl kha, Thlantlang nih Sawl rak ka ti cu. Pianthar ka doh tuk ca han doh, Sawl rak ka sak cu. Thlantlang pawl, nan sawl hi zoh hi. Paul ai cang cang la. Hallelujah. Hallelujah. Kha Saul ti cu keimah tinak si. Mi ngan, ka ṭhawng, ka lian, ka ngan ti hi Saul ti si cu. A min sullam. Paul ti cu mi hmete, a little, hmete ka si cang ti kha Paul sullam si. Hallelujah. Hallelujah. Saul kha Paul ah a thlen. Unau, Bawipa nih an thlen tikah cun aw, niamte si an duh e. Hallelujah. Hallelujah. I hlorh hlah, na ngawng sa hlah. Nan Saul zoh hi Paul ai cang cang lai ti ku. Kha lio kha thawngṭha chim thluka poh ah pumpek thlacamnak si. Hmailei ah phungchim thluka chuah, lucung kucuan thlacam, khupbil si cu. A zan linak kai tuah ve cang. A zan nganak Khrih he kan ton zan hi cu kai ngaih tuk cang le pumpek thlacam kha. Phungchim dih zok seh ti lawng ka ngaih ka duh ko cang cu. Phungchim dih bak la le kai palh cang la hlan bik ka ti cu. Bawipa nih chuah pe ko seh, a van ti le kai Senthang cu ka uar tuk e. Senthang cu a zeizong vialte na amen kho e. Ka van i paih cia bala hmai cama khup kai bil le, hallelujah, ka ma ka thei ti lo. Hallelujah. An van i paih cuahmah cio le khup bil in au cio ko cu. Cu bak ahcun ceu bak nih van ka ṭhuat ciammam le ka mit kai chin bu a ceu ning hi khuaruahhar. Teng cang ti khan vui dip lakah ti khan kha kai bual ko cang si. Ka ṭah tuk ning, ka ṭah tuk ning hi Thantlang khuapi nih nomang ka sualnak vialte an hngalh dih ti khin ka ruah cang. Ka lu ka tung ngam ti lo. Fih kan rak nun ning, minung kan sual ning vialte kha a ka cawnpiak cu. Hallelujah. Ka ṭap peng. Hawi vialte an tho le ṭhutnak an ṭhu dih cang. Ka ṭap peng cang. Chairman nih, Samuel Hei Sum kha hitin dah hi a thawh khawh ti ṭung lo, ṭap peng ko hi te kan tuah la ti le, ṭap peng ko seh ti. Ṭap peng ko seh, hla thawh uh ti le, hla an thawh le thluachuah a pek le, an ka lawitak thluahmah le thlapa a vang le khuadawm tlawmpal te nih khin um pah le, kha zan kha si cu. Khano, mi vialte cu an lawi dih cang le, ka ṭap peng ko. Sani Mang, Vanzang Osu cazi ka hawipa nih a ka hngah. A ka hngah le, mi vialte an lawi thlu cang le, an lawi thlu cang mu tiah ai thawh, ai thawh le, a cungai ka ning na zah cu a piangthar lawi mana cawn, ka piangthar ti mana si kha kha, na vai ṭahter ve, a ka ti cu. A thin a le. Cungai ka ning zah cu a, upa pi na vai ṭahter ve. Cungai piangthar cu a, piangthar mana cawn ti cu. Si cheu la ka takawng ah pun ka sui ho. Ka cop le, tho le, thin ha tuk. Na ka neng tuk, a ka ti cu. Kai tho ve le, kan neng tuk ve. A lawi, kan lawi tak la kal. A lawi le, kha hnu khano. Ka van hrim le ka tho khua ka zoh. Ka hong lawi le atu i ve khi ve Reverend Sarah Ngun Doi Fom khi Denmark ummi atu online zong a phungchim pengmi nu khi, khi na inn tual khi ka phan. Khi Reverend Ngun Doi Fom atu hi kan Laimi ah speaker mi lar bak khi aw. Khi Pathian dawtnak in thlarau ah ka fa si cu. An inn i home crusade kan rak tuah ka tharmi si. Hallelujah. An inn tual ka phak bak ah Bawipa nih a van ka thlen ciammam le khatluk ka ningzah le ka ṭah vialte kha lawmhnak ah ka thlen ciammam le khatluk lawmh kha chim awk ṭha lo. Hallelujah. Hallelujah. Keimah lawng kai lawk pah lo ti hin. Khatluk lawmhnak kha atu tiang ka tong ti lo. Jesuh he i ton a nuam bik ko. Hallelujah. Аллилуйя! Ин гафарилай ме ин зи нан гаронди. Лан цавлай Байбылкай пуд ла. Ату лан high school matric хьиму. Ад сарилав мурзан цундицан. Ад лан кхьин вея ку тинглиен пи умле атанга. Пуантекай пале ме инка вале зан кудай. Байбыл каре лакса. Ката заз зат кени калом заз засе. Лаксам. Бойпа. Ренку на тек ту се качуан тилайло. Канун цунгни рен качуан санглай. Аллилуйя! Тибак хан бекам накин лаксам. Зан кокадай. Цицу кейке пиан парнинг. Аллилуйя! Аллилуйя! Бойпани кану кан. Аван канорле. Ngakla siang na ka pek ta chan. Te te khang ta la o. Dok na pi ka chuat te la su. Bible a. Ngakla siang na sau tuk la ka zat la na sau tuk la le. Tuan se tuan pal te dok sa pa de ko se. Hallelujah. Kha. Ngakla siang Boipa avan ka pek. Vision a ka pek su. MCM kan tu lai kan ti le MCM, Myanmar Christian Mission kan tu lai kan ti. Rengkun ah kua ṭha kan siah lai. Kua sung ah thawngṭha kan sim lai tiah Salian Mang, Doctor Lian Mang kha nga phaite nan theih lai. Nga phaite, Reverend Doctor Lian Mang kha. Ka Cinzah si le, kei Cinzah ka si ve le. Kan i sawm la ti khang. Missionary kan ṭuan lai tiah kan tim. Ka thil vialte ka zuar dih cang. Thlantlang ah. Kan lai ah tiah UPC biakinn ah zarh khat sung se thla ka cam ta la ka ti le. Puan tomte he Bible he ka pok le. Biakinn pulpit cung te hin zarh khat sung se thla ka cam la ka ti le. Ti khan rawh ulnak thla ka cam ve. Cawn ni nga ni bak zan ah phan le. Bawipa nih vision ka pek. Inn lianpi a hmuhsak le a chungah ngakṭah an khat dih. Ka cawnpiak lio na ka kai mu, ka cawnpiak peng na ngakṭah kha. Ka mit kai au le a lo, kai chin le a piang chin lengmang. Bawipa zeidah si ma hi, ka hal peng. A zarh khatnak ni sarih, ni zan ṭim ah Thiang Thlarau nih ka chimh cang. Missionary kal lai timhmi hi kan fial lo. Laram ngakṭah vialte kan pek lai. Ngakṭah inn kan sakpiak lai. Ngakṭah zohkhenh hna lai. Hallelujah. Hallelujah. Evangelist na kem pah lai. Ti si ko. Zarh khat hong tling le, lahkhah le ka ei ti lo, ka rian ka chuahtak dih cang. Lahkhah ka ei ti lo, Thlantlang inn lo ka nei fawn lo, tin dah ka tuah lai, ngakṭah cawm cu ka ti le. Ka ruahnak a pit. Mizoram ah kal lai i, ngakṭah siang kong ka leh la lai ka ti. Ka kal lai ah ni thum te rawl ka ul ṭhan le, khi Mizoram ka phan. Tawinak in, Lunglei ka phan. Lunglei Serkawn, ngakṭah siang khi UNICEF mirang sakpiakmi si cu. Ka va lut le, hawi le hen ka zulh le, ngakṭah cu an tampi. An rim a chia tuk, minung kan rim chia tuk cu. Rim chia tuk le ka luak chuak peng le, pawuah kai lak le, awk lengmang cu. Hitin meng ngakṭah ka zohkhenh khawh la ti hin. Khua ka ruat. Nungak dawhte a ṭhu le, hi kal ngakṭah pakhat a pom, hin pakhat a pom, a hnu pakhat ai puak. Le hiti hin rawl tik hin a duh hna. Hmang zong ka thlak. Bia ka hal le ka far, pasal nei cang maw ka ti. Ka nei lo e, vulei pasal neih kai tim lo. Jesuh lawnglawng ka pasal si lai. Mizoram ngakṭah vialte ka fale si lai, tiah thla ka cam ti. Hallelujah. Lo, cu nu te cu a mak tuk ka ti le. Hman kai thlak, kai thlak le. Ti te khan ka chuak. Inn leng ah an van ka zulh le. An pangpar dum bite. Ai dawh tuk. Ka zoh le hman ka thlak le. Nan pangpar dum ai dawh tuk e, ka ti. An samah ci nih. Mah hi pangpar dum hi mirang nih kan tuahpiakmi si. American pangpar ci lawngte an kan tuahpiak le. Pangpar a zoh pengmi thinlung cu ai dawh an ti. Mirang nih ti. Ngakṭah pawl hi pangpar hi zingzan nan zohter peng hna lai. An lungthil ai dawh lai. An kan ti le, an kan tuahpiak le, zeitik hmanh ah hi hrawk hlah uh in kan ti ti. Khan diary kai lak colh le, Thlantlang ngakṭah sianginn ka tuah tikah pangpar dum ka tuah lai. Kha ti cang. Hi kan pangpar dum khi mu. Khano Aizawl ka kal ṭhan, Aizawl ka phan le Durtlang ah, Durtlang i Pu Lalsunung te pawl umnak pawng khi ngakṭah sianginn ka va zoh ṭhan. Ngakṭah an tampi. Nan annih kha ka uar lem hna lo, zeicahtiah UNICEF tuah piak chommi si le, ramdang bawmhnak lawngte si le, ka uar tuk lem lo. Han ka hong tlung le, a tawinak in Thlantlang ngakṭah sianginn cu ka van dirh le, hoi hlan bik ah ngakṭah pa 24 in ka thok. Thlantlang ah combine crusade kan nei le, kei kan speaker ah an ka thiah le, thla khat chung kan nei. Cu pah in cun cakuat ka ṭial le, Thlantlang peng, Hakha peng, Falam peng, Matupi peng, tiin khua kan theih zat poh kan kuat hna. Thlantlang ah ngakṭah sianginn kan dirh cang lai. Ngakṭah zohpiak duhmi pohpoh pastor le khuabawi ṭhapkhan sai van sak uh ti kha zumhnak in kan thanh dih. Thla khat a dih ah ngakṭah 46 nih an van sok. 46 ah nu le pa a thi bakmi kan thim hna le pa 24 an si. Paklawk bik ah mi inn ka hlan le mi inn ah kan chiah hna. Thlantlang ṭhawn hall ah khin phunphuai kan tuah le, ah khin ni thum chung kan rak i pum le, ti khan ngakṭah cu kan van tuah cu aw. Ti khan atu kan kal lengmang, kal lengmang le tu hi kum 30 kan phan. Kum 30 kan phan le ngakṭah 353 kan zoh hna. Hallelujah. Tang 10 ai lim 72. Degree hmu cangmi 32. Cun doctorate degree, doctor kan lakpiakmi pakhat. Atu pahnih an kai lio ṭhan. Rah rauh hlan ah doctor pathum kan nei cang lai kan sianginn in. Cun ramdang a phanmi kan fale hi 58 an si. Malay ah atu ka fale ummi hi Malay ah paruk an um rih tu hin. A dang cu ram thumnak lawngte 58 an phan ve cang. Cu kan theipar si. Ti khan Bawipa nih thawng a chuah, a chuah chin lengmang le, atu i chim ka duhmi cu, nangmah ka kalnak kip ah ka sining kai philh la ti ka phang cem. Hallelujah. Hallelujah. A ka cawi deuh deuh, a ka hlorh deuh deuh, thluachuah a ka pek chin lengmang. Kai uah la ti ka phang bik le, ka biahram thok kha Farawn khuate khua a chuakmi, ngaidi in tang chuak, thingphur lo thlongfa, tang 10 hmanh ah kedan a nei lomi pa, sifak taktak ka rak si. Bawipa nih a ka cawi. Hallelujah. Kha Bible ah ka van lut la. France lo in French ram ah khin Akuyu timi siangpahrang pa khi a no lio ah tukhal a si. Tukhal bua in siangpahrang a phan cu. Khi siangpahrang kha a no lio ah tukhal te si le, siangpahrang a van phan siangmam le, ka sining kai philh la ti phang le, a tukhal lio i a thuam chia te, angki chia, bawngbi chia le lukhu chia te kha a siangpahrang innkhan ah a chiah. A no lio caan a bua tukhalnak thuam, angki chia, bawngbi chia, lukhu chia le ṭhiangṭhunh te kha siangpahrang innkhan ah a chiah. Ramdang siangpahrang an hong tlawng, khualtlung maleng an rat tikah an zohpiak peng. Ziah hi na chiah an ti le zeiti? Akuyu hi siangpahrang bua ka phanh tikah hin ka sining kha kai philh la ti ka phang. Hallelujah. Hallelujah. Ka sining kai philh la ti ka phang le, a ni chiar te, a ni fate hi ka zoh zungzal le, ka ngakchia le bua te ki philh hlah ning ka ti. Hallelujah. Bawipa nih fiannak a pe seh. Unau, na sining philh ve hlah. Hallelujah. Kan phaknak kip ah hngawngchah phun, uah phun, faih phun, keimah ti phun. Bawipa nih fiannak a pe seh. Hallelujah. Laimi kan design rengreng a hman lo cu. Kalnak kip ah kan si lo ning tuk in um kan hmang cu. Rumra i tuahter bantuk. Si ko lo maw? Ong sa bantuk. Kai lak tang hmanh lai hi aw. Kalaymyo ah pastor pa zong kan cawnpiak ta hna la. Kalaymyo ah crusade pi tuahnak ah pastor pakhat pa cu hi kan ṭhutdan khat cu hin ṭhut dih si cu. Pastor pa cu pulpit cungah ṭhu le tihin a kei son hi. Tihin ṭhu hi. Pangka nih khan a necktie kha a herh la, a necktie kha a liang ah a bah hi. Ai, zoh lengmang ah hin ha thi thak cu. Pu Sang Bil phungchim caan si le, phungchimtu kan sawm cang an van ti le, Pu Sang Bil ai thawh le, na ke cu ṭhum bantuk ti ko cu. Laimi evangelist van si, pastor van si, rumra i neihter tuk. Necktie zong cu hiti mi hei thlak awk ko, hei bah thul bantuk. Pulpit cung hna i kemal chon i ṭhut. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Hallelujah! I uar hlah Laimi. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Ai uar tlak ding minung kan si lo Laimi cu. Thingphur fa lo tho fa. Ngai ti in tang chuak cio mi fa. I uar hlah. Hallelujah. Hallelujah. Uar bak hlah. Uar hi zo a chia bik mi si. Ka zul ta u. Uar hi ti u. Zo a chia taktak. Asinain kan uar fawn. Zo chia tuk theih tu uar fawn. Hallelujah. Hallelujah. Uar hlah mu, uar hlah mu. Kei nai sa no ziam he, necktie nai ṭaih ve lo ka ti lengmang le. Hi tluk a lin mi necktie ṭaih cu mah le mah re theih. Necktie ah hin aw, Thiang Thlarau um hlei lo. Hallelujah. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Rumra tuk in umter hlah u. Bawipa rianṭuan lamang cu sal rianṭuan dong a si cu. Hallelujah. Sal rianṭuan. Ai uah ding kan si lo. Ai faih ding kan si lo. Tangdornak lam i kal ding kan si. Australia pastor pa, Mirang pastor kan chim hna la mu. Australia chan lio bik kan i pum le. Thawngṭha ka chim ve, minung cun tam taktak. Kan tam tuk, minung kan tam tuk. A lai ah ṭhutdan pakhat kha a kiak sual le. CCTV nih a rak tlaih le. Pumh chuah le cangka aw, mipa pakhat a hong le. Sobul le zal le thir van put le. Kan chuah bak ah hong van kan zuan hnawh le. Heh, tiah a remh colh khen. Upa pakhat ka hal. Khi khi biakinn hngaktu ma si ka ti. Sin hlah, pastor si khi. Pastor. Oh, pastor nih ma ti khin rian ṭuan ko, member ṭuan lo ka ti la. Ai, an biak hi ka pastor hi cu, mi tang an dor tuk le. Sal rian ṭuanpi kan si cu an ti. A khi ṭhutdan remh cu chim hlah. Ingta zunnak vialte ai pummi ngakchia upa he an hmanmi ingta vialte khi pum khawh in a luh hnawh la amah nih a ṭawl dih zihmui kah vialte. Hallelujah. Hallelujah. Kha kha dawh Pathian rianṭuan diktak cun si cu. Kannih Laimi pastor evangelist tampi cu. Ai, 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 ai. Kha bang nak ṭhutdan kiakmi kha nai thawh dar dawh, he? Khrihfa upa pawl. A kiak nan hmu lo maw? Khen u, khen, khen u. Nan ti hna la cu. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Hallelujah! Toidor lam hi zul ko. An cawi chin lengmang la. I uah hlah, an thlak lai. Bawipa nih fiannak kan pe seh. A sau tuk sual lai caah Bible David ka lut cang lai. David siangpahrang tuukhal bu ah te si ve kha mu. Давид siangpahrang khuai va le nilin le ruahsul lakah tuu a khal lengmangmi pa David, Bawipa nih a van char lai thim ciammam le siangpahrang ṭhutdan ah a ṭhutter kha. Hallelujah. David siangpahrang ṭhutdan ah a ṭhu cang. Ral vialte a tei cang. A mak tuk cang. Ai palh sualmi um ai tiu. Khua ruat cu aw. Kei siangpahrang David vial sidar thing ah cungah khua ka sa. Ka Pathian kuang, ka Pathian kuang mu, kha the ark. Ka Pathian kuang belte hi vulei ah ka bolh peng ko. Pathian kuang cu Jerusalem pawng Zion sang ah dahawh an bolh le deu, an deuh le deu tangah khua sak peng cu Pathian kuang cu. Zeiti David nih, kei siangpahrang vial sidar thing ah inn cungah khua ka sa. Ka Pathian kuang bel vulei ah ai bual peng ko. Sidar thing ah ka sak piak lai i a cungah ka chiah lai. Khua a ruat. Bawipa nih a thinlung theih colh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih ai thawh le prophet Nathan a thlah colh cu. Nathan, va kal khih. David khih va si. Cucun me maw, ka Pathian kuangpi vulei ah um peng seh ka timi cu cungah ka cawi lai ka ti ve. Hallelujah. Aho sun tal ah Israel kan hruainak nain aho siangpahrang le aho hruaitu sun tal ah ka kuang hi cungah cawi uh ka ti bal maw? Kei cu vulei te ah kai bual peng ko. Hallelujah. Hallelujah. Nathan khi va si. Sorry, David khi va si. Nathan ra ciammam le David, Bawipa nih tin an ti. Nangmah cu ramlak tuu na khalhnak phong lak in umnak an kan charmi na si kha. Hallelujah. Hallelujah. Khuate fa, Laimi, khuate fa le van kan char le male kan phari philh hlah. Male ram thumnak kan phari philh hlah. Hallelujah. Uah phun, faih phun, hngawngsah phun la hlah usih Laimi. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Ai, nan thinhang cang hi. Nan amen hrim hmai khah nan si lo. Hallelujah. Ka lungtling. David ai palh ai tiu. Ai palh ai tiu. Ka Pathian kuang te cu a zeitik tal ah cungah cawi ka ti bal maw? Kei Pathian pi ka kuang a lam cu vulei te i bual peng ko seh. Toidornak lam hi kei ka lam cu si tinak si cu. Hallelujah. Hallelujah. Bawi Jesuh cu van in vulei a ra le ti, nawlngaihnak lam kha thih tiang in a zulh toidornak he. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah Pathian nih van a sang bik ah a cawi i min vialte lakah a ngan bikmi min kha a pe. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh lam cu nawlngaih toidornak lam in Calvary Cross lam thihnak tiang a zulh hnu ah cung bik ah a cawi i min vialte lakah a ngan bikmi la pek. Hallelujah. Unau, nang teh cawimi si na duh maw? Cawisan na duh maw? I uah hlah, na hngawngsah hlah, Pathian ṭih, Pathian toi i dor. Hallelujah. Sau tuk sual kha ngaithiam uh, mak ko la minit 2 ai duh. Maw Kapernaum khua, nangmah cu van tawng in hlorh na duh. Asinain cu nemmam cu hell ah hlonh na si ai. Hallelujah. Hallelujah. Hlorh duh tuk hlah uh. Uah faih cawng hlah uh. Hngawngchah cawng hlah uh. Atu nan sining tein Senthang Fellowship cu kan in upat hna, kan in zohthla hna. Lih ka chim lo. Ka kalna kip a nan kong ka chim pen. Kan Laimi phun ah Senthang nih kan teitu ke ka chim zungzal. Ka chim zungzal. Ka lungtak te ka chimmi si. Toidor nun hi cawng chin lengmang ko sih. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih an cawi chin lengmang ko hna la. Toidormi kha a cawi hna. Donghnak bik, a ṭhawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khua sa ko law, amah nih a caan a rem a ti tikah an hlorh te hna lai. Hallelujah. Hallelujah. Na kalnak kip ah hlorhmi si duh ahcun toidor nun kha cawng ko. I uah bak hlah. I faih bak hlah. Simple tein nung ko. Uah cu ṭha lo. Phorhlawt cu ṭha lo. Ruamkai zong a ṭha lo. Hallelujah. Tuzan cu na kalnak kip ah na sining i philh hlah ti kha Pathian bia he cawh in tetkhannak chim ka duhmi si. Na kalnak kip ah ahodah ka si ti i philh hlah. David nih ai philh sual le Bawipa nih a sik. Kan dihlak Khrih rat tiang ai uah ai phorhlawmi si loin toidornak lam te he kar pengmi si dingin a bia Bawipa nih thluachuahnak a pek piak ko seh.